Ano ito kasi? Sabtugad ako dapat
Sunod po sa mga parents po at mga Mamaya na mamaya. Pwede. Di pagparada sa diata. Bubutang ko mga pas. Itong pong tricycles, itong pwede. Saan, balik na sa nanganod. Pagkatapos. Rosa. Dali na. Pagkatisking rawag. Sa takon ni Maylin Solares. Missy. Katirang mo na lang. Yaman kaya nag-uuno. So, resurrection tabi, natakang mga isang game mo. So, paso po ko resurrection. kuan sa na lolo sa agian lolo. Matang patangar ka. Boy. Nalingawan kong gitra. Mababa si Princess May. Pado. Una.
Akin the Mr. and Mrs. Christian D. Vinosa na taga-Tagpulo, Bato, Camarines Sur. Dilipon, salamat. Is Lionel May S. Solares, akin ni Mr. and Mrs. Glenn D. Solares na taga Neighborhood, Bato, Camarines Sur. Ay, Bernard A. Albanyo, akin nila Mr. and Mrs. Bernardino D. Albanyo na taga Malawag Nabua, Camarines Sur. Mamunutan kong mga tugang sa talaganin mahal na Diyos asin sa pagkamot kan sa iyang mga magurang na sinda Mr. and Mrs. Julie V. Belmonte Maumay at sa tuyang Resurrection Angel mo niya na taon iya si Jovelyn B. Maumay. Sige po, laway lang. Manoy, mausay raw na. Ulat mo na po lahat.
banganod, ori na ng kalangitan, nagbalik ng buhay ang akitan, binuksan na ang langit, mga ngules nag-araw. Sige na po. Gusto lang po. Sige po. Pababa ko. Hawakan Hawakan mo, be. Tanganing may linong mabantay, si Isoy buhay ng hunyan. Hunyan ang nagkabigya, lubos na mag-uugma. Kaya itong ipagkanta, disurik si Juno, Leo, Alleluia, Alleluia. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium poscende. O
Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitris, oremus, omnipotens sempiternereus, di gloriosa Virginis Matris Mariae corpus animam, ut inium filitui habitaculum et vici meraretur, Spiritus Sancto cooperante praeparasti, dautus commemoratione letamu, eius via intercessione adibus madis, ita morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. O Diyos sa mong Ama, tinaran mo ning kaugmahan ang tinaban, inhuli ang pagkabuhay liwat mo sa imong aki, sa Yesu Kristo sa mong kagurangnan. Tinahagad ni na huli kay Virgen Maria sa iyang ina, makantang nilugod ang buhay na dayang kasagturan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Maduman na po kita sa pagtuon kan sa tuyang Santa Misa.